Штанигуртысь Лодыга Семон асьсэ гуртын ик тымет возе. Нокинлы но уксё тырытэк отын чорыганы уг яра. Нош одӥг пол татчы вуэ прокуратураын ужась. Вакчияк верано ке, Штанигуртын ортчись учыръёс озьы-а, тазьы-а, но герӟаськемын Лодыга Семонэн, пьесалэн валтӥсь героеныз. Сардан но герӟаськемын та адямиен. Ас вакытаз Лодыга Семон йӧнатскемын отын. Но та тодмет гинэ валтӥсь геройлэсь сямзэ уг возьматы. Со усьтӥське солэн семьяеныз но гурт калыкен кусыпъёсыз пыр. Семон, милем банан кулэ! Ми али ум вамиське, вужмес быдтӥм ке, ворттыло городэ. Соку ӵокез ужалэ. Кыӵе мон бизнесменша. Огшоры куанер, удмурт дэремен. В общем, мон озьы валай, что мынам картэ жмот. Ваньзылы уксё сётъя, кин лыктэ, ваньзылы сётэ спонсор. Нош кышноезлы жаля. Геройёслэн улэмзы, ваче кусыпъёссы, улон шоры учконъёссы возьмато туала улонлэсь шекъёссэ. Учкись амалтэк ачиз но Сарданэ сюре кадь. Йыръёссы гинэ ӧвӧл, мон малпасал, сыӵе улон маркеосыз но сыӵе Сарданын кадьгес. Соин ик малпасько, улонэн со кызьы ке но герӟаськемын. Ӵок пызись тудву выллем ик, аръёсмы кошко озьы ик. Жанрезъя пьеса крезьгуро комедия. Спектакльын трос кырӟанъёс чузъясько. Соослы крезьгур гожтӥз Антон Васильев. Нош кылбуръёссэ ачиз драматург. Кылбуръёссэ мон ачим гожтӥ, малы ке шуоно, мон сяна пьесаез уг тоды умой, кызьы кулэ, озьы ик мон гожтӥ, тырши. Кылбурчи ӧвӧл ке но, пӧрмиз кадь. Удмурт театрлэсь выль ужзэ дунъязы нимысьтыз ӧтем адямиос, культура но искусство удысын дышетскисьёс но ужасьёс. Матысь дыре премьераез учкозы вань мылкыд карисьёс. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.